So, Eton Mess. So, mae rang... Pawb yn caru Eton Mess. Mefus, Hufen, bendigedig. Ie. Sym eisiau gwyll. Reit, dwi'n mynd i ddechrau hefo mefus a fatha, bron iawn fatha'r saws sy'n mynd i fynd i fewn iddo fo. So, mae yn yr sosban yma yma. Ie. Mae gennau'r mefus yn mynd i fewn. Dyn nhw'n eisiau dod allan. Na, dyn. Twtch bach o siwgr. Sydd lemon. A wedyn gennau pims yma yma. Rhaid bach o pims. Da ni fan o pims. Da ni'n meddwl am y ha. Mae rhaid ni gael pims, does? O, slir. So, twtch bach. Ti'n gosau bach o ddoswtha, ddim hyfryd. Gyd da ni'n mynd i wneud ydy dod â hwnna i fyny'r berw, a wedyn na i ychwanegu dipyn bach o mint. Mae warson hefyd efo pims. Ti'n gallu cael sawl fersiwn arall, dwi, lot rhatach na pims. Oes. Ie, fi'n cael y fersiwn rhatach o'r archfarchdad na, chi'n modd. Ydw? Yr un sy'n syni fel schmiddle? Na, yr llall. Schmaldi? Ie, schmaldi, gen i. Hwna'n dda iawn. Ie, dwi'n siŵr bod o'r un peth. Punch yr haf, maen nhw'n gael o fe. Ie, reit. Punch yr haf, mae'n fendigedig. Ie, siŵr bod o'r un peth. Mae'n jiw-jiw wedi. Bad o'r mefus ar mynd. Ti'n mynd gwanaeth na so? Na, siŵr i ddim na. Na fi. So mae'r mefus yn mynd i fewn. Mint yn mynd i fewn. Cymysgu hwnna dipyn bach. A wedyn, ar ôl iddo ddod i fyny'r berw, trwch o i ffwr, a wedyn rhowch o yn yr oergell am ryw awr a hanner. So mae gen i un yn fama dwi wedi gwneud yn barod. So mae mwy o'r sydd yn dy mas wedyn, ie? Oes, lot mwy o'r sydd. Ydy'r sydd wedi dechrau caledu, fyd? Na, mae o fatha hylif. O, reit. Ond neith y siwgr wneud iddo fo trwch i fyny dipyn bach. Reit. Fel jelly, ie. Ie. Felly, cam nesa ar gyfer Eton Mess ydy'r hufen. So, da ni'n jyst yn meddwl, na ni jyst chwipio fyny hufen, ond dwi eisiau ychwanegu dipyn bach mwy o flas iddo fo. So, na i ychwanegu dipyn bach o sugar icing. A mae siwgr bron iawn fatha seasoning i pethau melys, dydi? Ynddi. So, mae o jyst yn mynd i wneud y hufen fod yn mwy flasus. A wedyn ychydig bach o vanilla. Rhywbeth oedd ar halen da'r sawrus, yma? Ie, rhywbeth tebyg. A gyd dwi'n mynd i wneud ydy chwipio hwn i fyny. So be roes ti fyna? Vanilla? Vanilla. Reit. Vanilla. A dwi'n mynd i chwipio fo fyny gormod. So, tip da i chi yn fama, os da chi yn chwipio hufen, ydy gadewch o allan am ryw awr cyn dechrau chwipio. Os mae'n syth yn oer o'r ffridge, mae'n mynd i gymryd oesau i chi. Ond fel fi yn fama rwan, so mae hwnna wedi cael ei chwipio, nes i'n twtio fo cyn dechrau. A bydde ti'n meddwl, achos bod e'n rhywbeth fel llath yn dy fe, ti'n ofni, so ti eisiau tynnu fe mas o'r oergell yn rhy gynnar, neu ti'n meddwl mae'n mynd i droi, neu ti'n meddwl bod e'n i dwym? Ynddi, ond rhyw awr cynt, ystafell ti ddim rhy boeth. Olead y studio. Da chi'n iawn, da chi'n ffain. So mae hwnna wedi cael ei chwipio. Felly, mewn bowlen glân, dwi'n mynd i ddechrau torri meringue i fyny. So, peidiwch â wneud o'r rhy fach, cadwch o hefo digion bach o fatha bait iddo fo. Mae hwnna'n mynd i mewn i bowlen. Chydig bach o hufen arno fo yn fama. Wedyn mae gennau mafon ffres. So, mefus ffres. O'n i bydd dweud, allai di ddefnyddio mafon? O, gewch. Gewch, so hwnna'n gret. Mae gennau'r mafon mefus sydd wedi cael ei coginio yn fama, efo dipyn bach o'r juice hefyd. Neis. A gyd i'n mynd i wneud, cymysgu hwnna. Ges i Eton Mess dros y blwyddyn. Do wir? Do, nath yn fam wneud bach o Eton Mess ni yn y garafan. Do, nath ni pawb ddod o bwyd. Cystalen dan? O, sa'n gwybod to, gewn ni blasu dan gynta. Tisio yma, fydd? Ie. Felly mae hwnna'n barod i fynd i mewn i bowlen rwan. Wedyn na i orffen o off efo jyst dipyn bach mwy o'r sydd. A mae'n gyfnod pigoch mefus eich hunain nawr. Ydy ti'n clywed fel lot o arwyddion ar ochr y ffordd, mae'n ardaloedd gwahanol, wrth gwrs, mae'n gret i wneud ar teulu. So, yn y bwyty, da ni wedi dechrau tyfu nhw tu allan, a maen nhw yn dod yn barod rwan. Ambell un, dyn ni getre, mae eisiau pigo, cyn bod rhywbeth arall yn barod. Wel, ie. Da chi eisiau un o'r un? O, ie. Ie, pam lai. Felly ni, efe. Mae di hwnna, na i fod yn ŵr bonheddig. O, ti, Alun, da iawn ti. Reit. O, fi lle smelo'r pims yn anwyd.